Kuşadası Kadınlar Denizi'nden hepinize merhaba. Hamamı, saunası, özel havuzu ve ters mimarisiyle çok değişik bir villa tanıyacağız bugün. Değişik diyorum, videonun ilerleyen kısımlarında eminim siz de bana hak vereceksiniz. Otopark girişiyle turumuza başlayabiliriz. Evimizin bir araçlık açık otoparkı var. Hemen otoparkın yanında evimizin giriş kapısını görüyoruz. Ve iki villanın arasındaki bu duvar iki villanın asansör boşluklarının birleşmesiyle oluşuyor. Yani evimiz bitişik nizamda değil, ayrı da değil, değişik bir mimari demiştim size. Buradan hemen yan taraftaki bahçeye doğru geçebiliyoruz. Giriş katında böyle büyük kullanışlı bir bahçe var ve bahçemiz yapıyı L şeklinde çevreliyor. Buradan merdivenler aracılığıyla alt kattaki yani bahçe katındaki yeşil alana ulaşabiliyoruz. Ama ben size buranın deniz manzarasını göstermek istiyorum. Villamız pot farkından dolayı giriş katından ve üst kattan full deniz manzarasına hakim güzel bir manzarası olan villa. Bahçe duvarları doğal traverten taşlarla döşenmiş, villamızın dış cephesi ise farklı desenlerde seramiklerle kaplanmış. Bahçe katının neredeyse tamamı ahşap desenli seramiklerle kaplanmış. Küçük iki tane de toprak alan bırakılmış burada. Ve arkamda gördüğünüz bu geniş yerde yemek masası veya bir dinlenme alanı olarak kullanılabilir. Gördüğümüz bu kapıdan bahçe katına giriş yapabiliyoruz. Bir de havuz başından giriş yapabiliyoruz. Ve devam ettiğinde yanındaki barbeküyle de akşam yemeklerinizdeki menüleri zenginleştirebilirsiniz. Bahçemiz şu an oldukça bakımsız bir halde uzun zamandır kullanılmadığı için ama buranın bitmiş, bakımı yapılmış, temizlenmiş ve yaşanılır bir halde olduğunu hayal ettiğinizde gayet güzel bir kattayız. Bahçemizde 7'ye 3 bir yüzme havuzumuz var. Burada yüzdüğünüzde yan taraftaki evlerden görünmemeniz için oradaki pencereler taşla kaplanmış. Havuzdan çıktığınızda hemen yan taraftaki duştan duşunuzu alıp eve girebiliyorsunuz. Bu kat evin etkinlik katı diyebiliriz. Neden mi? Barbekü, havuz, içeride göreceğimiz hamam, sauna hepsi bu katta toplanmış. Hadi hep birlikte içeriye doğru girelim. Geniş bir oturma alanı ve küçük bir mutfak yapılmış burada. Üst katlara çıkmadan günlük ihtiyaçlarınızı bu katta rahatlıkla karşılayabilirsiniz. Ayrıca evimizin tamamında otomatik panjur sistemleri var. Bunu da şimdiden söylemiş olalım. Bahçe katından direkt üst kattaki odalarınıza çıkmak için arkamda gördüğünüz asansörü kullanabilirsiniz. Ama hamama, saunaya devam etmek istiyorsanız bu kapıdan ilerlemeniz gerekecek. Kapının arkasında öncelikle bir dinlenme odamız var. Yaklaşık 9 metrekare büyüklüğündeki bu odamız hemen yan bahçeye açılıyor ve kendisine ait Daikin marka kliması var. Evimizin tamamında merkezi sistem klimamız ve tüm katlarda Daikin marka klimalar kullanılmış. Bu geniş holde merdivenin altında asansörün bakım ünitesi ve yanında depolama alanları yapılmış ve devam ettiğimizde artık hamama ve saunaya geçebiliriz. İki kurnalık ve geniş bir göbek taşının olduğu hamamda üst taraftaki tavanda İtalyan boyalarıyla dekoratif bir çalışma yapılmış. Hemen yan tarafta gördüğümüz kapıdan saunaya girebiliyoruz. Gayet geniş bir oturum alanına sahip olan bu saunada keyifli vakitler geçireceğinize eminiz. Ve bu alandan çıktığımızda hemen yan tarafta bu katın ortak banyo tuvaletini görüyoruz. Ortak kullanımlar için gayet yeterli bir büyüklüğe sahip olan bu banyoda ayrıca çamaşır makinesi için de bir yer ayrılmış diyoruz ve mermer basamakları kullanarak bir üst kata çıkıyoruz. Bu katta evimizin giriş kapısı bulunuyor. Az önce size otoparktan gösterdiğim kapı tam da burası.
Burası ana yatak odalarının bulunduğu kat, yani uyuma katı diyebiliriz. Burada 2 tane yatak odamız, 2 tane banyo tuvaletimiz var. Koridorda ilerlediğimizde duvarlarda dekoratif İtalyan boya çalışmalarını görüyoruz. Zeminler beyaz ve merdiven basamakları siyah seramiklerle döşenmiş. Ev şu anda boş olmasına rağmen oldukça hareketli, keyifli bir ev. Ve hemen yan tarafında asansörü görüyoruz. Asansör girişinin devamında ise ana yatak odasına girebiliriz. Arkamda gördüğünüz duvarda yine bu odaya hareketlilik kazandırmış. Aynı renkleri yukarıdaki tavan çalışmasıyla da görebiliyoruz. Yaklaşık 25 metrekare yatak alanına sahip bu odamızın ayrıca bir de giyinme odası ve tabii ki özel banyo tuvaleti var. Burada karşılıklı iki tarafta bolca dolabın ve rafın bulunduğunu görüyoruz ve hemen yandaki kapıyı açarak girdiğimizde de bu odanın özel banyo tuvaletini görüyoruz. Beyaz seramiklerle döşenmiş bu banyo küçük olmasına rağmen oldukça ferah görünüyor. Bu odamızın bir de kendisine ait geniş bir balkonu var ve balkona çıktığımızda deniz manzarasını görebiliyoruz. Bu siteye ait evler hemen alt tarafta göz seviyemizin altında kalıyor. Çok yakın fakat manzaramızı kesinlikle kapatmayacak şekilde yapılmış. Hadi yan taraftaki odaya geçelim. Diğer yatak odasına doğru ilerlerken koridordaki vestiyeri de göstermek istiyorum size. İki kapaklı oldukça geniş bir vestiyerin içindeki led aydınlatmalarla akşam açtığınızda otomatikman onlar da açılıyorlar. Ve hemen vestiyerin karşısında bu katın ortak banyo tuvaleti var. Gayet geniş olan bu banyoda klozetin üstüne de dekoratif bir niş çalışması yapılmış ve led ışıklarla aydınlatılmış. Ayrıca bu katta da çamaşır makinesini koymanız için bir yer ayrılmış. İsterseniz alt katta, isterseniz bu katta makinenizi monte edebilirsiniz. Ve hemen giriş kapısının karşısında bu katın son yatak odasını görüyoruz. Yaklaşık 10 metrekare büyüklüğünde olan bu odamız bahçe katına açılan bir kapıyla havalandırması ve ışığı sağlanmış. Yan tarafta bir giyinme dolabımız var. Gayet geniş olacak şekilde bütün duvarı boylu boyunca dolap olarak değerlendirmişler. Evet, şimdi üst kata, salonumuza, oturma katımıza geçebiliriz. Merdivenden çıktığımızda 70 metrekare büyüklüğündeki bu katın sadece salon ve mutfak için ayrıldığını görüyoruz. Ve ayrıca 2 tane geniş balkonumuz var. Burada oturduğumuz yerden deniz manzarasını görmek mümkün. Bu balkondaki camları kapatmak isterseniz diye de açılır kapanır cam balkon yapılmış buraya. Salona tekrar girdiğimizde duvarda dekoratif İtalyan boyalarla hareketlilik kazandırıldığını ve buna ilave olarak tavanlarda da yine ters tavan çalışması yapıldığını görüyoruz. Hemen yan tarafımızda aktif olarak çalışan bir odun şöminesi görüyoruz ve arkaya doğru mutfağa geçebiliriz. Mutfak için gayet geniş bir yer ayrılmış ve bol miktarda tezgah alanı görüyoruz. Hem de bir adamız var yine altı çekmecelerle dolu olan. Tezgah üstünde 2 tane pencere görüyoruz bu alanın havalandırması ve aydınlığının arttırılması için ve köşe konumda fırın, ocak ve davlumbaz üçlüsünü görüyoruz. Siemens marka olarak tercih edilmiş. Tezgahların altı tamamen dolaplarla dolu ve yan tarafa doğru ilerlediğimizde bu katta yemeklerinizi yiyebileceğiniz bir yemek odası diye tarif edeceğimiz balkona çıktık. Burası cam balkonla kapatılmış, gayet geniş bir yer ayrılmış ve bu deniz manzarasına bakarak yemeklerinizi afiyetle yiyebilirsiniz. Burada yemeklerinizi yedikten sonra ellerinizi yıkamak için alt katlara inmenize gerek yok. Bu katın bir de tuvalet, banyosu var ve o da yetmezmiş gibi 2 tane evyeden oluşan geniş bir lavabo görüyoruz. Banyo dolaplarımız var, geniş bir duş alanımız var ve bir klozetin olduğu bu geniş banyoda beyaz fayanslar tercih edilmiş. Bu da bu geniş alanı olduğundan daha da ferah göstermiş.
Ve yine salona çıktığımızda alt katlara inmek için kullanacağınız asansöre de hemen buradan ulaşabiliyoruz diyoruz ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.